Azul merra fell-akent a tiḥday, ɛeslama-nkent, ṣaḥa Remḍan-nkent. Ass-agi-ni sɛiɣ une commande ad tt-xedmeɣ, une robe un peu évasée en bas. Safi, il y a des filles i d-yennan belli bɣant ad walint amek i ttfeṣṣileɣ une robe évasée. Tura, c'est le moment ad sent-id-sekneɣ. Voilà, et pour une mariée, yerna tagi ad txiḍ un motif un peu compliqué ciṭuḥ. Le motif-ines ad t-xiḍeɣ akk s lxiḍ n rqaq. Voilà. Bon, ddmeɣ-d, wwiɣ-d 3 mètres. 3 mètres d'un tissu satin. C'est un satin. Acek-it, yettbriyyi et tout. Voilà, wwiɣ-d 3 lmitrat, c'est un double large, yesɛa 1 mètre 50 de largeur. Nekkini bac akken ad t-gezmeɣ, bac ad teffeɣ évasée, ad t-gezmeɣ akkagini, rriɣ-t ɣef acḥal iberdan, ɣef rebɛa. Bon, pour en bas, ttekkseɣ-d. Je vais essayer ad kkseɣ ḥaca ma d 1 mètre, lmitra i d-ttekkseɣ ticki akken évasée, une robe évasée, voilà. Tesɛa dagini lmitra. Ad tt-ɛelmeɣ. Voilà, ṭṭfeɣ-d dagini anda akken tella lmitra-nni. Akken i d-ssawḍeɣ lmitra. Bon, kunemti tzemremt ad txedmemt l'astuce i kent-id-mleɣ dans des vidéos précédentes. Tzemremt ad tekksemt un bout de satin akkin, ayen at lxiḍ, ad tawimt akkin, ad tgezmemt. Comme nekkini j'ai l'habitude, ad t-id-gezmeɣ, mi ẓriɣ belli sɛiɣ l'habitude, safi ttawiɣ-t tout droit. Après, tin ur nessin ara, mleɣ-ak-tt-id déjà l'astuce, les vidéos i iɛeddan, amek ara txedmemt, ad tferqemt le tissu-nni akkagini anda t-id-bdiɣ, ad tjebdemt ixef-nni n satin ad iruḥ akkinna, neɣ ad txedmemt s la règle, ad s-tebɛemt s la règle, ad tgezmemt. Kul yiwet amek i tezmer ad texdem. Voilà, tura kkseɣ-d la longueur n teqcict-nni. Parce que la longueur-ines diɣen tif nettat ur ɣezzifet ara mliḥ. Bon, désigner-d la longueur. Ilaq ad sɛedleɣ wigini, ilaq ad tessurif belli ulac lḥif. Anda yella lḥif ad tekkseḍ. Voilà. Après, ad kent-id-fkeɣ une astuce. Ma yella tameṭṭut akka taqcict tebɣa une robe évasée, le tissu yesɛa 1 mètre 50 de largeur, au lieu ad t-id-tekkseḍ akkagini, mi ara tekkseḍ, ilaq-as ad tili évasée, ukessar ad tesɛu mliḥ la largeur, safi ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ ccɣel les 80-nni, yerna nettat ɣezzifet mliḥ mliḥ. Soit, ad kent-id-fkeɣ une astuce, mi ara d-tekksemt le haut-nni, ma d-tekksemt ayen tabruɛ, ad d-ddmemt la longueur-nni, ad d-ddmemt, ad tt-tqisemt. Après, anda tufamt akken ciṭuḥ ixuṣṣ la longueur, ur tettaweḍ ara la longueur. Pour moi, nekkini amek i xeddmeɣ, la largeur ad tt-id-tekkseḍ akk akken tella, akken tella la largeur n tissu-nni. Meɛna-k, ad d-ddmeḍ une bande annect-is ixuṣṣen n tissu-nni, ad s-twesleḍ d akken deg llan lexnaq, comme la robe kabyle tettxiḍ iwsawen tettaččar, safi ur tettban ara belli tewṣel. Nekkini akka i s-xeddmeɣ, au lieu ad ɛewqeɣ neɣ ad s-weṣleɣ i ukessar, ça va gêner. Mi ara twaliḍ belli la robe tewṣel s wadda, sewṣaleɣ-as-tt anda ara xiḍeɣ lexnaq. Après, ad truḥeḍ ad t-id-tessemlileḍ. Mi t-id-tessemlaleḍ qbel, ad tessemlileḍ zzayed-nni d wamek ad d-tuɣaleḍ ad tt-tfeṣleḍ. Voilà. Il faut ad tessuriḍ akk belli tissu-nni iqeɛɛed mliḥ. Voilà. Tagi, c'est une astuce i kent-id-fkiɣ, enfin, c'est une astuce i xeddmeɣ nekkini. Comme c'est pas pour les robes de soirée, neɣ une robe ur nettxiḍ ara, neɣ ur tesɛi ara zigzag sufella, ur tezmireḍ ad s-txedmeḍ akkenni. Tinna, tzemreḍ ad d-tawiḍ le tissu, ilaq-am ad tdubliḍ le tissu, ad d-tawiḍ aṭas le tissu. Mais comme une robe kabyle tettxiḍ sufella, bac ad tḥadreḍ ɣef le tissu, ur ttawiḍ ara aṭas le tissu. Tzemreḍ ad tt-txedmeḍ akkagi s 3 mètres-nni, tzemreḍ ad tessufɣeḍ une robe évasée ukessar mliḥ. En même temps, yeɛni ad kem-id-tekfu. Voilà, nekki tura sɛiɣ les mesures n teqcict-inna, gezmeɣ comme d'habitude akken i wen-d-sḥefḍeɣ déjà. Voilà. Voilà, akken ad t-kkseɣ. Nekki ur qlibeɣ ara le tissu xaṭer ẓriɣ belli ur tettmarkayeɣ ara mliḥ. Ad s-xedmeɣ kan akka. Diziniɣ kan. Au niveau des hanches, صافي. Au niveau de la taille, je vais compter. Dagini nesɛa 18. 98 plus 2 centimètres, ça fait 100. 100 divisé par 2, 25. Bon, dagini ad d-ssufɣeɣ. Voilà. Dagini. 80. Lmitrat-agi yesɛan double face, sefqaɛent. Plus 2 centimètres, ça fait 82. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ s lmitra-ina tamecṭuḥt. Voilà, je vais faire dagini. Anda llant les hanches-nni à la 115. Après les hanches, obligé ad truḥ évasée. Di les hanches ad tebduḍ tettaǧǧaḍ, ad s-diziniɣ tura kan dagini, tura dagini sɛiɣ les hanches-nni. Mi nekkini ad tt-markiɣ da, mi ad s-d-ruḥeɣ syagini. La longueur tban, je l'ai désignée déjà. Cacaki yettecceḍ mliḥ. Bon, tzemreḍ ad txedmeḍ la règle. Ad txedmeḍ, ad disiniḍ anda akken i d-tessawḍeḍ les hanches-nni. Ad tt-id-txedmeḍ akkagini, après ad truḥ tout droit. Rniɣ-as-id 3 centimètres ɣef ansi d-ufiɣ les hanches-nni. Rniɣ-as 3 centimètres. Ad truḥ ḥaca ma d akessar. Bon, nekkini tagi c'est la longueur-ines, je l'ai désignée. Ad tkumaṣiḍ ansi tfukkent les 100 centimètres-nni, lmitra-nni. Ansi tfukk lmitra-nni. Après, tin ur nessin ara ad teddem, ad texdem apatron sur un papier, ad tesres, tin yessnen ad texdem avec la règle et tout. Bon, nekkini ssaseɣ la règle-agi juste parce que le tissu d acebḥan. Voilà. Aql-iyi kecmeɣ-d dagini. Voilà, après dagini ad dewreɣ. Dagi d la taille. Après ad ruḥeɣ à la poitrine. Et la poitrine, de toute façon, avec un perroquet, ad tt-utilisemt, ad txedmemt le rond-nni. Tin yennumen déjà, tessen les 3 centimètres-nni banent, amek ara tent-id-teṭṭfeḍ. Dagini, ad tṣubbeḍ au niveau du col, les épaules, ad tṣubbeḍ s 1 centimètre neɣ 2 centimètres. Voilà, ad terẓeḍ akka-kini tuyat-nni. Et voilà. Imi d-truḥ dagini, ha-tt-an truḥ ar d akessar, truḥ évasée. Dagini, ad s-txedmeḍ, ad s-d-terẓeḍ ciṭuḥ, ad s-tekkseḍ 1,5. Après wagini d ayen izaden, d lḥif izaden iban. Kkseɣ-t-id. Mi dagini, iwsawen-agi, ilaq-as ad s-d-taliḍ. Je ne sais pas ma tettbin-d. Di la longueur-nni, iwkessar ma d-awḍeḍ ar dagini, ilaq ad d-taliḍ. Ad d-taliḍ 1 centimètre et demi. Après ad truḥeḍ ad tt-tgezmeḍ, ad tt-tgezmeḍ, ḥaca ma. Voilà, ad tɛedleḍ ar dagini. Dagini. Ad tekkseḍ le col-nni, ad tekkseḍ lǧiha n zdat. I tlemmast, anda akken i txedmeḍ l'encolure-nni, amek i s-qqaren, l'emmanchure, ad s-tkecmeḍ s 1,5, ad tsuffɣeḍ akka-kini, ad teffɣeḍ ar dagini. Voilà. Tagini d tama n zdat. Tama n deffir ur tt-tettenǧaɛeḍ ara. Après, nekkini amek i s-xeddmeɣ, akken i kent-id-nniɣ déjà, comme d'habitude, ad s-xedmeɣ la vaseline i le col-agini, d wamek ara t-id-gezmeɣ. Ça va être, mi s-xedmeɣ la vaseline, ad kent-id-xedmeɣ une deuxième vidéo. Voilà.